1-1. Tere päevast, armsad inimesed! Kuusalu valla laululaps 2024. Hästi äge. Tänaseks on siia registreerunud 25 lauljat, nooremaid ja natukene vanemaid. Võistlustulle astub 24, kuna kahjuks üks on meil haigestunud, ikka juhtub. Kevadel on ilmad heitlikud ja niimoodi on. Laulmine teeb ju tegelikult meid kõiki rõõmsaks ja need laulusolistid kindlasti soovivad seda tunnet teiega jagada. Kuid siin ei ole ka mitte midagi uut. Ikka tuleb omavahel mõõtu võtta. Ja tänased laululapsed lähevad esindama Kuusalu valda Harjumaa laululaps 2024 kontserdile, konkursile, mis toimub 3. ja 4. mail Laagri kultuurikeskusest. Igast vanuserühmast on võimalus Kuusalu valda esindada kuni 2 parimal lauljal. Nagu alati aitab seda otsust teha meie lauluvõistluse erapooletu žürii. Et ma veidi tutvustaksin žüriid. Meie lauluvõistlus täna hindab žürii koosseisus Kelly Uustani. Aplaus talle. Et tõenäoliselt me paljud oleme teda kuulnud laulmas väga omapärase sooja hääletämbriga vägev laulja ja laulukirjutaja. Ta on ka näitleja ja lugude jutustaja. Tegev hetkel ka muusikaliteatri valdkonnas ja on hinnatud lauluõpetaja. Ta on andnud kontserte nii Eestis, Inglismaal, Jaapanis, Soomes, Rootsis, Valgevenes, Lätis, Leedus ja kes seda teab, kus kohas. Ma arvan, et loetelu veel jätkub. Ja üle 5 aasta annab ta oma oskus edasi ka muusikalikoolis, kus ta on üks loometiimi meeskonnast ja muusikaosakonna juht. Et meie teine žüriiliige on Meeri Kraas. Et igapäevaselt töötab ta meie naabervallas Kehra gümnaasiumis muusikaõpetajana, rõõm on tuttavaks saada. Et töö kõrvalt õpib ta veel Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias klavessiini erialal. Ja temal on mitte üllatus, aga äratundmine, et selle 17.–18. sajandi muusika kõrval pakub ka lastelaul äärmiselt suurt avastamisrõõmu. Ja kui suurt ja sügavat sõnumit need laulutekstid kannavad, et see on hästi äge. Ja meie 3. žüriiliige on Rein Rebanen. Tegelikult on seal vahel ka nime Tõnis, nii et on nii. Et kes ei tea, siis ta on olnud mitmed aastad Soome kultusbändi Dingo soologitarrist. 5 aastat tagasi alustas ta ka Eestis oma soolokarjääri ning on teinud mitmeid koostööd Eestis palju tuntud lauljatega, olgu selleks Hardi Volmer, Henri Laks, Emil Rutiku, Ivo Linnao, Tõnu Turbetski, nimed loetelu võiks kindlasti jätkata. Ja samuti on ta olnud meil aastaid Kuusalu valla bändiringide õpetaja. Hetkel küll meil bändiringi ei toimu, aga loodame, et kunagi leiame selleks võimaluse taas. Aga nüüd alustame lauluvõistlusega. Et saalis olijatele väikesed tehnilised nõuanded. Et lepime kokku, et me laulude ajal, kui solist on laval ja laulab, me saalist sisse-välja ei liigu. Et liigume vaheajal. Ja ega miskit. Nüüd me alustamegi kõige noorematest 3-4-aastased laulusolistid. Palun. Ja muusikaõpetaja Külli-Katri Eskem läheb vist sulti saatega. Esimesena astub lavale Anni-Mari Rasman. Ta on 4-aastane ja ta laulab meile Airi Liiva laulu Sulle ja mulle. Ka sõnad on teinud Airi Liiva. Anni-Mari on rõõmsameelne ja aktiivne 4-aastane tüdruk, kellele meeldib laulda, tantsida, uisutada, ratsutada, rattaga sõita ja vees sulistada. Anni-Mari armastab väga loomi, eriti hobuseid. Tema suureks unistuseks on saada endale päris oma hobune. Anni-Mari käib laulmas Kuusalu kunstide kooli laulustuudios
ja osaleb lauluvõistlusel esimest korda. Palun, Anni-Mari, lava on sinu päralt. Nii, teisena astub võistlustulle Greta Alana Laine. Ta on ka 4-aastane. Esitamisele tuleb Airi Liiva laul Isemoodi laps, sõnad ka Airi Liivalt. Ta on vahva 4-aastane tüdruk, kelle sees on kõik maailma värvid, nagu ka selle kleidi peal mulle tundub. Ta näitab julgelt oma tujusid välja ja julgustab ka teisi oma tundeid tundma. Ta on püsiv ja võib tunde omaette mängida. Oma sõpru valib ta hoolega ja siis ka hoiab neid väga. Greta armastab joonistada, mängida, laulda, tantsida ja palju kommi süüa. Laulmas käib ta Kuusalu kunstide kooli laulustuudios ja lauluvõistlusel osaleb ta samuti esimest korda. Palun!
Aitäh! Järgmisena astub võistlustulle Hanna Valdna, ta on samuti 4-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Krokodill Willi. Laulu on kirjutanud Anna Kaczynski. Hanna on naerusuine lõbus 4-aastane preilil, kellele meeldib muusika ja laulmine toob alati naeratuse näole ja tantsusammud jalgadesse. Hannale valmistab iga väike asi rõõmu ja tema naerust kajab sageli terve kodu. Hanna käib laulmas Kuusalu kunstide kooli laulustuudios ja ta samuti osaleb lauluvõistlusel esimest korda. Palun, lava on sinu! Aitäh! Ja 3-4-aastaste vanuserühma lõpetab Anni-Mari Mägi. Ta on samuti 4-aastane. Kirkemägi. Ahah, siis meil seal oligi see nimede kratt. Kirkemägi, palun, lava on sinu päralt. Oled 4-aastane ja esitad laulu meile Reisilaul. Airi Liiva kirjutatud nii tekst kui muusika. Kirke on väga hooliv ja hea sõber, loov, nutikas ja abivalmis nii kodus kui lasteaias. Talle meeldib joonistada, kaardikesi kirjutada, vennaga autorallit mängida, onni ehitada, aiatöid teha, pannkooke küpsetada ja oma tegemiste juurde laulukesi laulda, tihti oma loodud sõnadega. Laulmas käib ta Kuusalu kunstide kooli laulustuudios ja osaleb lauluvõistlusel esimest korda. Palun, lava on sinu päralt. Täitsa uus.
Aitäh! Järgmisena on 5-6-aastaste laululaste aeg, neid on 2 ja alustab Kaia Laure-Laine. Ta on 6-aastane, esitab meile laulu pealkirjaga Laskem laulda. Laulu on loonud Airi Liiva. Kaia Laure on sünnist saadik päikseline laps, kes tõuseb igal hommikul heas tujus. Ta armastab väga suhelda nii laste kui täiskasvanute seltskonnas. Kaiale meeldib laulda, tantsida, mängida, joonistada, arvutada ja koopaid ehitada. Laulmas käib ta Kuusu Kunstide Kooli laulustuudios ja lauluvõistlusel osaleb ta samuti esimest korda. Palun! Nüüd palume lavale Helina Trisbergi. Ta on samuti 6-aastane ja laulab meile laulu pealkirjaga Saladus. Muusika ja sõnade autor on Airi Liiva. Helina on mänguline tüdruk, kelle lemmiktegevuseks on hoolitseda oma melisea eest. Talle meeldivad putukad ja loomad. Suureks saades soovib ta saada loomaarstiks. Helina käib laulmas Kuusalu Kunstide Kooli laulustuudios ja osaleb lauluvõistlusel 2 korda. Helina suur südamesoov on saada endale koer. Sellest ka selline lauluvalik. Palun, lava on sinu. Vaatan
nüüd tulevad võistlust tulla 7–9-aastased laululapsed. Ja selle vanuserühma esimene solist on Ella Luhakivi, ta on 9-aastane. Esitamisele tuleb laul Kõnnin Eestimaa külas. Sõnade autor on Ivar Lett, muusikaautor Piret Laikre. Ella on väga rõõmsameelne tüdruk, kellele meeldib sõpradega aega veeta ja õues möllata. Ta õpib Kuusa kunstidekoolis klaverit ja laulab laulustuudios. Lisaks tegeleb Ella veel rahvatantsuga ja käib ka ratsutamas. Palun edu sulle! Nüüd palume lavale Ida Margareete Mäevälja. Ta on 9-aastane ja esitamisele tuleb laul Maalides head. Sõnade ja muusikaautor on Aili Liiva. Ida Margareete on rõõmsameelne ja uudishimulik tüdruk. Talle meeldib meisterdada ja meelsasti laulab vabal ajal. Muusikakoolis õpib ta viiulit ja klaverit. Ida on julge, heasüdamlik ja ta armastab väga loomi. Palun, Ida! Edu! Võtan oma pintsli hinge värvid valmis sean, lõuendiks las olla terve õu. Maalin lilli liplikaid ja lapsi terve rea, loob ja lokkab hääl ja minu põu. Keegi kuskil tasakesi ootab sõna head, lisan värve hergeid heledaid. Usku, et kõik laabub korda, saab ehk õige pea, tundeid sooje sõnu toetavaid. Maalides head kingin usku ja lootust, maalides head mured unustan.
aitäh! Nii, nüüd palume lavale Iti Paul, lava on sinu pärast. Iti on 9-aastane, ta esitab meile laulu pealkirjaga Käsikäes. Sõnade autor on Marek Sadam, muusikaautor Piret Laikre. Iti on rõõmsameelne ja aktiivne 2. klassi tüdruk, kellele meeldib sõpradega koos olla, joonistada, muusikat kuulata ja laulda. Iti õpib kunstide koolis kitarri ja laulab laulustuudios. Edu sulle, Iti! Aitäh! Kutsume lavale Kertu Leedjärv. Kertu on 8-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Kodulaul. Muusika ja sõnade autor on Ülo Vinter. Kas Kertu on kusagil siin? Kertu on vaikne tüdruk, kes ajab salamahti oma asju. Üle kõige armastab ta keraamikakunsti, joonistamist ja veisterdamist. Kertule meeldib ka mängida oma kassi ja koeraga ning kodustes toimetustes abiks olla. Ta käib tantsimas ja laulab kunstide kooli laulustuudios. Lauluvõistlusel osaleb ta esimest korda. Kertu, kas sa tahaksid proovida seda esimest korda? Praegul hetkel ei taha. Selge. Aga laseme sul valida, et las teised sõbrad laulavad ära, et siis võib-olla sina tahaksid tulla. Aga palume siis lavale Lenne. Lenne Laur. Lenne on 9-aastane ja esitamisel tuleb laul pealkirjaga Kevad tuleb sinililled käes. Muusika ja sõnade autor on Gustav Stikerpuu. Lenne on tegus 9-aastane neiu, kelle päevi täidavad põhiliselt muusika ja kunstiõpingud. Lisaks kunstile õpib ta ka Kuusalu kunstide koolis 3. aastat viiulit. Mängib viiuldajate ansamblis, laulab laulustuudios ja ka Kuusalu keskkooli mudilaskooris. Vabal ajal meeldib Lennele kinos ja teatris käia, meisterdada ja heegeldada. Palun, Lenne! Kevad tuleb sinililled käes.
aitäh! Palume lavale Liisa Leedjärv. Liisa on 9-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Minu lemmikud. Sõnade autor on Leelo Tungal ja muusikaautor Richard Rogers. Liisa on üks särtsakas ja vahva laululind, kelle tegemisi saadab juba väikesest peale mõni rõõmus viisijupp. Ta on üdini muusikat täis ja ilma selleta lihtsalt ei saa. Liisa õpib Kuusalu kunstide koolis saksofonimängu, laulab laulustuudios ja Kuusalu keskkooli Modilaskooris. Vabal ajal armastab ta joonistada ja õues möllata. Palun, Liisa! Vihmapisk roosil ja kiisuleb nurru, vaspada pliidil ja väikesed vurrud, pruunikad pakendid riiulil reas. Need minu lemmikud, seda sa tead. Tüdrukud valges on näivad, punakad ponid ja habemeskitsed, uksekeel kuljused, nuudliga snitsel, rännul kui haned on lendamas reas. Need minu lemmikud, seda sa tead. Tüdrukud valges on näivad kui nukud, kui lumehelbeid mu rips neile kukub, möödas kui talv kevad saabumas pea. Need minu lemmikud, seda sa tead. Kui minna elab mesilind või kui on kurb mu meel, ma otsemaid meenutan lemmikuid, siis on kõlamas taas mu hääl. Roosil ja kiisuleb nurru, vaspada pliidil ja väikesed vurrud, pruunikad pakendid riiulil reas. Need minu lemmikud, seda sa tead. Punakad ponid ja habemeskitsed, uksekeel kuljused, nuudliga snitsel, rännul kui haned on lendamas reas. Need minu lemmikud, seda sa tead. Tüdrukud valges on näivad kui nukud, kui lumehelbeid mu rips neile kukub, möödas kui talv kevad saabumas pea. Need minu lemmikud, seda sa tead. Kui minna elab mesilind või kui on kurb mu meel, ma otsemaid meenutan lemmikuid, siis on kõlamas taas mu hääl. Aitäh! Nüüd palume lavale Liisbet Kuusmann. Liisbet on 9-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Tormi ja tuulega. Muusika ja sõnade autor on Airi Liiva. Liisbet on väga energiline ja loominguline tüdruk, kellele meeldib kõik, mis on seotud muusikaga. Ta armastab laulda, joonistada ja midagi ise luua. Liisbet laulab Kuusalu kunstide kooli laulustuudios ja jätkab oma viiuliõpinguid, kuna tema suur unistus on saada tegelikult väga heaks viiutajaks. Palun, Liisbet! Tormi ja tuulega õues on maru, äike teeb vihmaga puudes äru, vingub ja viiseb tuul, lennutab tähti ja kuu.
aitäh! Nüüd tuleb laulab meile Loore Valdna. Loore on 9-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Sõprade laul. Sõnade autor on Leelo Tungal, muusikaautor Evert Sundja. Loore on rõõmus ja energiline neiu, kellele meeldib laulda, sporti teha, sõbrannadega koos lõbusalt aega veeta ja naljatada. Loore õpib ka Kuusalu kunstidekoolis kitarri ja laulab laulustuudios. Kui Loorel on hea tuju, särab ta nagu päike. Palun, Loore. Siis mul on valmis vahvaväpp, kuid kindlalt teab ju kumbki meist. Armastame teineteist. Armastame teineteist. See minu jaoks on õnne tipp, kui sina oled õnnelik ja lahku viimeid tee. Koos alati me viibime. See on mõnus möllata ja uisa-päisa hullata. Ka siis, kui kasvad suureks ma jääd ikka minu juurde sa. Jääd ikka minu juurde sa. See minu jaoks on õnne tipp, kui sina oled õnnelik ja lahku viimeid tee. Koos alati me viibime. Armastame teineteist. Armastame teineteist. See minu jaoks on õnne tipp, kui sina oled õnnelik ja lahku viimeid tee. Koos alati me viibime. Minu seltsis üksi ma ei tunne ennast üksinda. Ja sinu seltsis üksi ma ei tunne ennast üksinda. Ja sinu seltsis üksi ma ei tunne ennast üksinda. Aitäh! Nüüd palume lavale Mari Reimann. Mari on 7-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Tantsukingad. Muusika ja sõnade autor on Airi Liiva. Mari on rõõmsameelne 7-aastane tüdruk, kellele meeldib oma vanemate õdedega koos laulda. Mari armastab väga puslesid kokku panna. Talle meeldib ka joonistada, ujuda ja looduses liikuda. Mari käib laulmas Kuusalu kunstidekooli laulustuudios ja osaleb lauluvõistlusel 2 korda. Edu sulle, Mari! Valgeid ja musti tantsukingi.
palume lavale Melissa Männi. Melissa on 8-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Ole tubli. Sõnade autor on Marek Sadam, muusikaautor Piret Laikre. Melissa on 8-aastase tüdruku kohta väga iseseisev. Ta on lõbus ja lahe kaaslane, kes soovib igal võimalusel koos sõpradega mängida. Laulmas käib ta juba 3-aastasest saati. Lisaks ujumisele ja tantsimisele õpib Melissa Kuusalu kunstiteekoolis klaverit ja laulab laulustuudios. Edu sulle, Melissa! Aitäh! Kas 7- ja 9-aastaste laululaste lõpetuseks Kertu Leedjärv tuleb lavale ja esitab oma laulu? Aga teeme Kertule aplausi, et ta ikkagi valmistas selleks ja järgmisel aastal küll ta siis tuleb. Ma võib-olla selgitan ka ühte asja, et te mõtlete, et kuidas järjekord siin kujuneb. Täiesti tähestiku järgi. Pole pannud niimoodi, et oleks teinud ise pingerida nii, et võib-olla mõnel tekib küsimus, et miks 9 ees ja 7 tagapool või 8, aga lihtsalt sellised nimed on vanemad oma lastele pannud, et see on see loterii. Aga alustame järgmise vanusegrupiga, kelleks on 10-12-aastased ja palume lavale Marliis Kosemetsa. Marliis on 12-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Kurjad on ajad. Sõnade autor on Kaupo Männiste, muusikaautor Merit ja Märten Männiste. Marliis on toimekas ja töökas neiu. Lisaks käsitööle ja müügitööle laatadel täidab tema kiireid päevi muusika. Ta õpib Kuusalu kunstiteekoolis viiulit ja klaverit. Viiulit mängib ta ka kunstiteekooli sümfoneettorkestris ja keelpilliansamblis. Lisaks on Marliis uurikate folkansambli Pesamuna, kus ta laulab ja mängib mandoliini. Palun, Marliis! Ärgu kadugu
usume ja loodame. Hoidkem nüüd kokku muurde ja veel väikene rahvas, aga pea tõsta üles, sa kehtesta end, et ellu võiks jääda me maa. Hoidkem nüüd kokku muurde ja veel väikene rahvas, aga pea tõsta üles, sa kehtesta end, et ellu võiks jääda me maa. Et ellu võiks jääda me maa. Aitäh! Järgmisena tuleb lavale Marta Karna. Marta on 10-aastane. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Mineviku maa. Sõnade autor on Marek Sadam, muusikaautor Piret Laikre. Marta on rõõmsameelne, sõbralik ja julge tüdruk, kellele meeldib väga laulda. Täna lauluvõistluse ajal on Marta veel 9, oma vanuserühma noori. Alles nädala pärast saab ta 10-aastaseks. Marta õpib kunstide koolis klaverit ja laulab laulustuudios. Ta käib ka ratsutamas ja armastab väga loomi. Eriti meeldivad talle hobused. Minevikumaa laulu valis Marta lauluvõistluseks ise, kuna selle loo sügav sisu on talle väga südamelähedane. Et ma võib-olla natukene ka selgitan, et täna 9 ja nädala pärast 10, et vanust loetakse Harjumaa lauluvõistluse kuupäeva järgi, et sellepärast ka selles vanusegrupis on. Aga edud sulle, Marta, palun! Vähemalt on jäänud mu verre väike maa ja
järgmisena tuleb lavale Matilda Seinoja. Matilda on 12-aastane. Ta laulab meile laulu pealkirjaga Kingitus. Sõnade autor on Silvia Soro, muusikaautor Indrek Sarrap. Matilda on väga tegus neiu, kelle päevi täidavad põhiliselt muusikaõpingud. Ta õpib Kuusalu kunstide koolis tšellot ja klaverit. Laulab laulustuudios ja lastekooris. Ta mängib tšellot ka kunstide kooli sümfoneetorkestris ning klahvpilli kunstide kooli bändis. Lisaks kõigele jõuab Matilda veel ka sporti teha, saalihokitrennis käia ja sõpradega palju aega veeta. Edu sulle, Matilda! Toades südames soojus ja majades muretut meel, headus, lootus ja loovus ja kaaslane hea eluteel. Soovida kaunimat teal ma ei tea. Tänada tahan sind hoole eest, näha vaid rõõmus su silmades, jagada tundeid ja naerda üks naer. Kingitus kauneim on koos oldud aeg. Koos me iga päev loome oma maailma siin. Väikesed asjad, mis teeme, suureks muutuvad nii. Soovida kaunimat teal ma ei tea. Tänada tahan sind hoole eest, näha vaid rõõmus su silmades, jagada tundeid ja naerda üks naer. Kingitus kauneim on koos oldud aeg. Kui mu juurest viibid sa kaugel, see mu mõtetes sind eemale ei vii. Tean ju, et sealgi oma hinges oled siin. Tänada tahan sind hoole eest, näha vaid rõõmus su silmades, jagada tundeid ja naerda üks naer. Kingitus kauneim on koos oldud aeg. Ma tänada tahan sind hoole eest, näha vaid rõõmus su silmades, jagada tundeid ja naerda üks naer. Kingitus kauneim on koos oldud aeg. Aitäh! Nüüd palume lavale Miina Luhakivi. Miina on 12-aastane ja ta esitab meile laulu pealkirjaga Luiged. Sõnade autor on Marek Sadam, muusikaautor Piret Laikre. Miina on elav ja rõõmsameelne tüdruk, kellele meeldib väga muusika. Talle meeldib sõpradega aega veeta, tantsida ja reisida. Lisaks Kuusalu kunstide kooli laulustuudios laulmisel õpib ta kunstide koolis ka viiulit ja klaverit. Miina mängib viiulit ka kunstide kooli sümfoneetorkestris ja viiuldajate ansamblis. Palju edu sulle, Miina! Kes kunagi on luigelendu näinud, see soovib, et kord ise
aitäh! Järgmisena tuleb lavale Gerda-Karoliin Kriis. Ta on 13-aastane ja esitamisele tuleb laul pealkirjaga Meile kuulub see päev. Sõnade ja muusika autor on Imre Sooäär. Ühtlasi ta avab ka järgmise vanuserühma lauljate gruppi 13–15. Gerda-Karoliin on väga musikaalne ja tegus tüdruk. Lisaks laulustuudiol õpib ta Kuusalu kunstide koolis kitarri ja klaverit, mängib kunstide kooli bändis ja laulab Kuusalu keskkooli lastekooris. Lisaks muusikale tegeleb Gerda-Karoliin ka kergejõustikuga. Edu sulle! Nüüd palume lavale Brigitta Uusen. Brigitta on 13-aastane, ta laulab meile laulu pealkirjaga Tulilinnud. Sõnade autor on Aapo Ilves, muusikautor Rolf Roosalu. Brigitta armastab muusikat ning tegeleb muusikaga alates 3. eluaastast. Ta õpib Kuusalu kunstide koolis saksofoni ning klaverit. Laulab Kuusalu keskkooli lastekooris ning sellest aastast ka vahtlaulukooris.
mängib lisaks Kuusalu kunstide kooli väikeste puhkpilliansamblis. Lisaks muusikale armastab Brigitta kunsti, mida õpib samuti Kuusalu kunstide koolis. Edu sulle! Aitäh! Nüüd palume lavale Teele Leedjärv. Teele on 13-aastane ja esitamisele tuleb laul pealkirjaga Maailm heliseb. Sõnade autor Aapo Ilves, muusikaautor Eva Trälsi. Teele on tegus sihikindel neiu, kes jõuab palju. Kõige südamelähedasem on talle kunst. Lisaks kunstile õpib Teele Kuusalu kunstide koolis ka veel viiulit, laulab laulustuudios ja Kuusalu keskkooli lastekoolis. Ta käib ka saalihokit ja tennist mängimas ning talvel naudib lumelauasõitu. Vabal ajal meeldib Teelele kokata. Edu sulle! Minna hooga, rändama laulula.
No nii, lauluvõistlus saab täna finaali ja ma kutsun lauale Sandra-Liis Liipe. Ta on 18-aastane, tema lauluõpetaja on Heli Karu. Ta esitab meile laulu pealkirjaga Jäälille mäng, sõnade autor on Ansoori Parkala ja muusikaautor Ardo Randvarres. Sandra-Liis on rõõmsameelne kohusetundlik neiu. Tal voolab muusika justkui soontes. Ta osales lauluvõistlusel esimest korda juba siis, kui ta oli 2,5-aastane. Ja ning on seda järjepidevalt teinud igal aastal. Ei saa lihtsalt teistmoodi, hingeliseb. Lisaks mängib ta viiulit ja klaverit ning laulab Kuusalu keskkooli noortekooris ja tegelikult ka Kolga Kuusalu kammerkooris, nii et edu sulle, Sandra-Liis, palun! Aitäh! Ja nüüd on lauluvõistlus tänaseks lauldud.
mina paluksin siia ette meie žürii, kes tänast võistlust hindas. Järgimööda vanuserühma võitjad. Kui te olete auhinna saanud, siis palun seisame järgimööda sinna, niimoodi, et ei lähe ära siit eest, oleks väga tore ja lõpus teeme ka ühe ühispildi. Et kas teile sobib nii? Aga võib-olla ma annaksingi siis sõna kõigepealt mikrofon edasi ja žüriile, et Meeri võib-olla sina alustad või kes alustab ja alustab Rein? Mikk alustab, Mikk pidi, jah. Kas ma alustan Mikriga või ilma Mikrita? Lugupeetud lapsevanemad, kõik lauljad, õpetajad. Super! Täitsa ilma naljata, see tänane oli super. Mul isiklikult on nagu väga raske öelda, et kes nüüd oli parem, kes oli halvem, kes oli keskmine. Kõik oli super. Me oma valiku tegime, üldsegi mitte väga lihtsalt need otsused ei sündinud. Ja mina tahan ka tänada eriti neid kõige pisemaid. Ma pole näinud nii palju väikeste lauljate kontsentratsiooni tükk aega, kes julgevad ikka nagu 1-2, kes julgevad lavale tulla. Siin oli ikka täitsa palju neid väikseid. Ja olge teised ka siis julgemad esinema. Mis on minu tähelepanek küll esinejate suhtes, et ma ootaks seda lavalist tulekut või emotsionaalsust või seda, et need suunurgad, me arutasime siin ka, et suunurgad võiksid ikka rohkem olla ülespidi kui alaspidi lava peal, et see annab ka häälele, annab diktsioonile, kõigele annab juurde, et väga tore on siis vaadata, kui laval on inimene, kes tunneb tõesti rõõmusest muusikast. Eestlane tihtipeale rõõmustab ja kurvastab täpselt ühe näoga, ärge esinejatena siis olge ühe näoga nii ühe kui teise loo puhul, et igal lool on oma valem. Ja igale loole käib juurde ka selline oma olek, mis tuleb ka lahti muukida, et kui sa lähed lavale, siis sind kuulatakse, sind ka vaadatakse. Nii et see on selline väike meeldetuletus veel, et laval võib tunda ennast hästi ja keegi ei pahanda selle pärast, kui sa ennast hästi tunned ja selles loos nagu oled, aga üldiselt ka väga-väga tublid esinejad olid täna. Palun teemegi selle mikrofon. Mis ma veel ütlen? Täpselt sama juurde, et näidake välja seda rõõmu muusikast. Kindlasti seda on kõigis. Anname üle. Jah. Nii, võib-olla tahad, mina lihtsalt ütlen, et 3-4 aastaste kolmas koht, Rein ütleb, kes saab? Hanna Valdna. Anne-Mari Rassmann. Ja just see, millest enne oli juttu, siis Anne-Mari lavaline liikumine oli tõesti super. See võttis kohe esimese esinejana sellise. Pani rahval jalad otsuma. Nüüd on meil esimest kohta 2 tükki. Kirke Mägi ja Greta Alana Laine. Ja see tuleb sulle. Teeme aplausi. Ja mõlemad esimese koha saavutanud võivad ka minna Kuusulu valda esindama Harjumaa laululapse võistlusele. Et mõlemad tõesti žürii ei suutnud otsustada, kumb on parem ja tegelikult olid nad mõlemad nii ägedad, et nii ongi demokraatia ja siin kehtivad žürii reeglid, mis nad ise välja mõelnud. Ja 56-aastaste
järgmine vanusegrupp 5–6-aastastest. Teine koht, Helina Triisberg. See läheb nüüd 5–6-aastaste esimesele kohale. Kaia Alure Laine. otsus oli see, et sellest vanusegrupist läheb Kaia Alure, vaid me esitame teise koha saavutanu edasi. Ma võtan vahepeal Lilli juurde. Nii, järgmine vanusegrupp on 7–9-aastane. 9-aastase vanusegrupp. Kolmas koht, Liisa Teedjärv. Leedjärv, vabandust. Ja või teise ritta kas või sinna. Ja teine koht, Lenne Laur. Esimene koht, Ida Margareete Mäele. Ma olen omale siia kirjutanud sinu kohta, et kõik on nii super, kui super saab olla, aga lauldes natukene suunurkadesse sära juurde, on ju? Nii oleme jõudnud 10–12-aastaste vanusegrupini ja siin otsustab žürii välja anda 2 kohta esimese ja teise koha. Teise koha saavutas Marliis Kosemets. Mulle sinu esitus meeldis väga. Ja esimene koht, Marta Karna. järgmine vanuserühm 13–15-aastased. Kolmas koht, Gerda Karolin Kriis. Teine koht, Teele Leedjärv. Ja esimene koht 3–15-aastastest, Brigitta Uusen. Kas te tahate midagi öelda 16–18? Ikka ütleb. Need on praegu need vahetud kommentaarid, nad ei ole saanud. Kas ma nime ütlen ka või ei ütle? Sa ütlesid, et ütled midagi. Nime pead ütlema. Sandra-Liis Liitväe. Sandra-Liis, sinu esitus oli lumm. Päris tõsiselt, see oli lumma. Jätta samas ainus.
nüüd on see koht, kus kohas mina tahaksin ka veidi tänada. Ma tänaksin väga meie žüriid. Aitäh, Kelly. Märka Kolmi. Aitäh meil. Ja aitäh, Rein. Siis ma tahaksin tänada Külli-Katrit, kes, mina ei tea, kuidas tema jaksab ja jõuab ja muidugi rääkimata sellest, kui fenomenaalne lauluõpetaja ja klaverisaatja ta on, nii et aplaus Külli-Katrile. Isegi peab olema Elile Karlille. Ja suur aplaus ka Heli Karule, kes on Sandra-Liisi lauluõpetaja ja ma arvan, et tema on see lauluõpetaja, kes teab kõige paremini, mis siin ümbruskonna valdades laulukonkurssidel toimub. Et ma arvan, et see on vist juba täna 4. vist, ma pakun. Selles protsessis 4. või 5. omavalitsus, kus sa käid saatmas. 3. ja 2 on ees. No ma arvasin, et 5 ta tõenäoliselt käib, nii et aplaus ka Heli Karule. Ja mina palun omalt poolt ka ühe suure aplausi Ulvile, kes kogu selle lauluvõistluse järjekordselt korraldanud on. Ei teeks ma mitte midagi, kui ei oleks Ekeberti helindamas. Aitäh, Ekebert, sulle täna sees. Ja tegelikult, kui te ei tea, siis võib-olla õnnestus ka täna üks salajane lutikas, tegi sealt ülevalt väikest salvestust ja Rein, kes on olnud, Rein Kasak, kes on täna olnud kaamera taga ja fotosid teinud, et aplaus ka Reinule. Ja tegelikult aplaus ka Annikale, kes alati mind toetab ja aitab. Ja lõpetuseks ma tahaksin soovida kõikidele laululastele, kellel nüüd seisab ees 3.–4. mail Harjumaa laululapse võistlus või konkurss, et sooviksin teile kõigile rõõmsat lauluteekonda sinna, et teil läheks hästi, et te ise naudiksite seda, mida te teete. Tegelikult ega see koht ei ole üldse oluline muusika, mida te loote ja millest te selles hetkes olete. Et mina soovin teile ilusat pühapäeva jätku ja kes tahab Kolka Kuusalu kommerkooriga tulla laulma, siis kell 6 on võimalus. Ja tegelikult teeme ühe ühispildi ka, et õpetajad äkki ka siia pildi peale tagumist selita kas või, et Rein ütleb, kuidas on parem, aga kõigil ilusat pühapäeva jätku.
teete